Madu Yesu Hkristu chyeju, Karai Kasang a tsawra chyeju grau ni gaw nanhte hte rau nga u ga. Ngwi pyaw ai kabu gara ai Christmas rai u ga, hkye la Madu Yesu shangai wa sai. Anhte hpe hkye hkrang la na matu, anhte hpe yubak mara kaw na shalawt dat na matu, anhte myit masin ni hta e ru tsa ai lam ni hpe shalawt dat na hkye la Madu Yesu shangai sai. Anhte dai ni kabu ga, awlaw ga, anhte dai Madu hpe anhte myit masin hta kabu gara hkap taw na ga. Hpunau ni e, ndai Juda nawku mungkan hpe anhte kanan de galaw lu na matu, mara tawng wa ga. Mahkra lam chye ai. Mahkra lam chye ai Karai Kasang, anhte hpe matsan dum let, shahpyi mara rawt dat ya nna, htani htana asak de woi wa mi ga. Amen. Akyu hpyi saga. Wa Karai Kasang e, nang shinggyim masha hpe hpan da ai lam gaw, mauhpa pa kaba rai nga ai. Shakrit ai masha hpe bai sharawt shagrau ai lam gaw, grau na mauhpa kaba rai nga ai. Ningsha Hkristu anhte shinggyim masha asak hpe galaw la ai zawn, shi a grai asak hpe anhte hkam la nna, shi hkawm sa wa ai lam hpe anhte shi hte rau hkawm sa lu na chyeju jaw ya rit. Dai ni misa hkungga hpyi ni gaw sha lam shangun shaman ya rit. Nang Kawa zingri pra wenyi rau hkrung la na hkam ai, htani htana Karai Kasang rai nga ai, anhte Madu Hkristu rang e hpyi nem nga ga ai. Ya hte, myihtoi Isaiah laika daw kaba 62, daw kaji 11 kaw nna 12 hkra hta na rai nga ai. Madu gaw mungkan ting hpe ning nga nna tsun ai, Yu, nang hpe hkye hkrang la ai wa du ra ai. Shi a awng padang kumhpa shi lang nna, shi lu la ai lanep shabrai shi a man e nga nga ai, ngu nna Ziun shayi sha hpe tsun mu. Shing rai, amyu baw ni gaw shanhte hpe chyoi pra ai amyu, Madu a lata hte hkye hkrang la ai hkrum ai amyu, ngu nna shamying na maru ai. Nang hpe mung, masha marit ai mare, shanu nga mai ai mare, nga nna shamying na mara ai. Karai Kasang a mungga rai nga ai.ဒုတိယကျမ်း၊ ဘုရားသခင်သည် မိမိသနားကရုဏာတော်ကိုသာ ထောက်တော်မူ၍ ကျွန်ုပ်တို့ကို ကယ်တင်ပေမည်။ မွန်မြတ်သော ခမည်းတော်ကြီး၊ တန်ပေါလု၊ တိတုထံ ရေးသောစာ၊ အခန်းကြီး 3 အငယ် 4 မှ 7 အထိ။ ကျွန်ုပ်တို့ ကယ်တင်တော်မူသောအရှင် ဘုရားသခင်၏ သနားကြင်နာတော်မူခြင်းနှင့် ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်သည် ပေါ်ထွန်းလာသောအခါ ကျွန်ုပ်တို့၏ ဖြောင့်မတ်သောအကျင့်တရားများကြောင့်မဟုတ်။ မိမိသနားကရုဏာတော်ကိုသာ ထောက်တော်မူ၍ ကယ်တင်တော်မူသောအရှင် ယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့် ကျွန်ုပ်တို့အပေါ်သို့ သွန်လောင်းသော သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၏ ပြုပြင်ပြောင်းလဲပေးခြင်းဖြင့်၎င်း၊ ဆေးကြောခြင်းမင်္ဂလာအားဖြင့် အပြစ်ဖွားမြင်ခြင်းဖြင့်၎င်း ကျွန်ုပ်တို့ကို ကယ်တင်တော်မူမည်။ ကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကိုယ်တော်၏ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ဖြောင့်မတ်ခြင်းကျေးဇူးတော်ကို ရကြလျက်၊ ထာဝရသုခချမ်းသာကို အမွေခံနိုင်ကြရာ မျှော်လင့်နိုင်သောသူများ ဖြစ်ကြ၏။ ဘုရားသခင်၏ နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်၏။ ဘုရားသခင်အား ကျေးဇူးတင်ပါ၏။ Shim ngau na hkawn htum dagrau. Lamu sa ni wa malai wa, sagu rai ma ni, Betlehem mare de du hkra sa nna, Madu anhte hpe tsun madun ya ai. Ndai ginwa ai amu anhte sa pru yu saga, ngu nna shada tsun ma ai. Shing rai shanhte ning ning sa wa nna, dai yang e Maria yan Yawsep hpe mung, dumsu wakang hta kaleng taw nga ai ma jingai hpe mung mu ma ai. Shi hpe mu yang, dai ma a lam shanhte hpe shana dan sai hte maren, shanhte tsun kajai dat ma ai. Na lu la ai ni yawng hte mung, sagu rem ai ni shanhte hpe tsun dan ai ga a majaw mau nga ma ai. Maria chyawm gaw, ga mahkra hpe matsing la nna, shi a myit hta e sumru yu nga ai. Sagu rem ai ni mung, shanhte hpe tsun dan sai hte maren, na la ai hte mu la ai lam mahkra a majaw, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn shagrau sha, bai shagrau sha let bai wa mu ma ai. Madu a kabu gara shiga rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai mawk nau ni, anhte a hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ten gaw, simsa ai shana, chyoi pra ai shana rai nga ai. Garu kaji nga shana ni rai nga ai. Dan jaw silent night ngu mahkawn ai, simsa dik ai shana. Rai timung, anhte a prat hta gaw Christmas hku hpe, Christmas poi pyaw lam hpe e, simsa ai hku na anhte n hkam la ai. Christmas nga ma anhte a hkawhta, manu mana ni pyaw sha pyaw garu kaji e rai na, anhte dai hpe she pyaw shadu ai. Anhte dai majaw gaw Christmas ni shara law law hta Christmas ten hta e, hkye hkrang la ai Madu Yesu simsa ai hte anhte sarum de sha wa na hpe, anhte dai hku n galaw mat ai sha, hpa rai ta, Christmas nga gaw, ndai nampan ni sha law law lam ni, garu kaji hku na anhte poi hpe galaw ai. Shaloi gaw anhte dai lup ai, sha ai ni ntsa lam hpe sha hku da nga nna, anhte hkraw da na simsa ai hte anhte n da nga ai. Madu Yesu gaw simsa dik ai shana shangai wa ai rai nga ai. Dai rai majaw anhte mung Madu Yesu shangai wa na, anhte a hkraw da na simsa nga na hpe sa. Dai simsa na matu gaw a hpaw galaw ra ai. Grau nna, anhte myit kaja ai. Dai ni anhte sagu rem ni gaw myit kaja rawng ai ni rai nga ai. Shanhte gaw masha ni shanhte hpe i masha ntsa ai, shanhte gaw htawng sagu sha re ai masha majaw, yu shinggan masha nga nna, dai gaw sha yu, dai gaw sha sha nna, sagu ni hpe re ai masin ai. Dai ni shanhte gaw gumrawng gumtau shanhte hta nga ai, arawng aya mu nga ai. Shanhte shaning hku galaw ra ai sha hkra galaw taw. Rai timung, shanhte a myit masin kaja taw, simsa taw shana ai. A kajawng sha lamu kasa, wai kabri wa nhtawm hte, shanhte kajawng ai. Kajawng ai wa shanhte, hpa baw byin ai, rai timung, lamu kasa ni tsun ai, hkum hkrit mi, dai ni na ten hta e Dawi a mare hta e hkye la madu ngu ai wa shangai wa sai. Dai ni kumla hpe nanhte sa yu mu, ma jingai hpe nbat de ahkyak da ai gaw, sha wakang kaw kaleng da ai ngu ai. Sagu rem lamu kasa nna, lamu kasa Yesu hte hka hpe madat da ai, kaja wa, rai kaleng ndai sa ai su. Kaja wa sha gaw sha wakang kaw ma hta kaleng da ai ngu ai. Shanhte ni lamu kasa ni, shanhte hpe tsun ai ga hpe, shanhte bai dai gaw tsun htai dan ai. Hka myit lamu kasa ni tsun ai, teng a, hkye hkrang la Madu Yesu n rai. Mau mat wa. Dai ten madu e shanhte mung manu mana yak kak jang jau nga ai ten rai nga. Yuda masha ni gaw Roma ni dip yu dip sha, mayang yang sha hkrum nga. Dai kaw na jaw du na matu hkye la madu hpe ala taw nga ai ten rai nga. Ni hta grai n hkut ai. na shanhte Roma ni a tau rawt ngu, n lu rawt hkraw, hkye la matu n mu hkraw, Jinghpaw kaja n lu hkraw. Shanhte Hparishe ni law law e, Saduke ni, tara chye rai nga. Rai timung, dai ni gaw shanhte hpe grau jan jau jau ai. Hparishe ni tara laika Karai Kasang a lam gaw, chyum laika lam gaw, gyaw lu na chyawm. Rai timung, dai ni n hkye la ai hpang ni, Saduke, dai na salang ni, shanhte a prat hpe n lu. Rai timung, shanhte n na nga, shanhte hpe ni nkau, shanhte hpe hkye la matu, du sa na rai ngu myihtoi ni tsun da ai rai, kaja wa, lamu kasa ni, sagu rai ni, sa sa. Dai ni na a ten dai lam hpe dai hkye la matu gaw, Yesu Hkristu shangai wa sai. Nanhte sa yu mu. Myit kumla hkrum na, kasha wa kang hpe, bat de sharawt da ma hpe nang na re. Wa wa, mau wa, hkye la matu mu ma. Nanhte anhte prat hta hte mi lu, anhte ru ya jam jau nu na, jam jau na, nang hpe hkye la na wa hkrawt rai du yang, nang dai kabu ma, dai jam mi shan na, dai timung, dai hpe dai sha mu mu ga, hkawhkam hpaw gaw e, Jerusalem hpaw gaw e, manu na hkam gaw e, dai gaw nan n mu dat, n lu sa, law gaw e, taw myit kaja ra ai sagu rai ni, sumnung shinggyim ni sha, hkye la matu hpe, lu hkrum ai. Nang dai ni anhte hkye la matu shangai wa ten hta e, hkye la matu hpe anhte hkap tau hkalum hta, hkye la matu hpe sa hkrum tsup lu ni rai. Anhte myit masin hta hkye la matu ni tsun shang wa lu ni rai. Simsa, simsa shana sha matu Yesu shangai ai rai. Kru kahti lai lu lu sha pyi, sha pyi wa na, manu na, nang na, Karai Kasang hpe matu Yesu hpe hkum ta ra. Nang Christmas mani e, manu na, lup lai sha lai nna, Madu Yesu hpe hkap tau ya mu. Madu Yesu hpe lamu sha, galaw kaji ai mangkang ga ni ga law sha, anhte hkam na. Dai rai majaw gaw, nanhte kashu kasha ni hpe Christmas ni gaw kasi kaja matu ga, sim sim sa sa rai nna, Madu Yesu hpe akyu hpyi nna, masha ni hpe galaw daw jaw nna, masha ni hpe mara dat ya nna, masha hpe kabu gara shiga tsun ai, hkye la matu hpe, anhte hkap tau hkrum la ai, anhte kashu kasha ni hpe sharin. Dai ni zawn Christmas nga du hte gaw e, nang hpa lu sha hpe sha madun dat, pyaw hpe sha madun dat, ni sha, hkye la matu Yesu Hkristu hpe anhte simsa hkrum na, akyu hpyi ai hkap tau hkrum la chye na anhte nga ai hku sharin. Dai majaw, tsawra ai nau ni, dai hkye la matu Yesu shangai wa sai, na hkrat ai, shi hpe hkap ai. Hkap na ten dai ni gaw, simsa, simsa, simsa shana she Madu Yesu shangai. Dai simsa hta gaw, hkye la matu Yesu Hkristu shi jaw ya ai. hpunau ni, hpyi mu lu na rai, tam mu lu na rai, hpaw mu lu na rai, nga na matu Yesu hkam tsun dan da sai. Dai majaw, mai ngai shanhte Hkristu matu hta kam hkam nga nna, anhte ra chyeju lam hte Wa Karai Kasang kaw hpyi ga. Madu Yesu Hkristu, anhte hpe tsawra nga ai hte maren, anhte shada da mung tsawra nga lu na matu. Hpunau ni, ngai hte nanhte mungga hpe mahkaran chye Wa Karai Kasang sharawng ai hte hpang nga u ga, hpyi nga mu. Wa Karai, dai ni na moi magam hta, anhte nawng ya ai hkungga hte rai hte rai hta, Sama Mara e, anhte gaw nang madu hpe hkrun lu nna, bup tsup ai hku nawku lu u ga, dai hkungga hpe ginra ai hku loi mung nawng ya lu na matu hkrum ya mi. Anhte Madu Hkristu na mying hpyi nem nga ga ai. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Madu hta myit chyu nga mu. Anhte Madu Karai Wa hpe chyeju dum ga law. Mahkra dang chye na ni nga nga matu makam Wa Karai Kasang e, nhtoi hkup sharam woi nang hpe anhte chyeju dum na gaw, dingman ai hta chyu nga na hkying rawng ai lam rai nga ai. Ningsha shinggan sha tai wa ra e, na mung shinggan ai nhtoi ni gaw anhte mu lu ai. Shing rai myit hte mu lu ai hku Karai Kasang hpe chyeju jaw ai majaw, sharawng ai myit hte shi hpe tsawra taw jau lu ga ai. Dai rai nna, mungdan a lamu kasa ni lam hte rau, na mung shingkang ai shakawn kungdawn let, ntsin ntsa tsun u ga ai gaw. tai wa lu hkra, Chyoi pra ai Wenyi Tsam hte chyoi shada ya u. Yesu gaw shi kaga hte nni ginhpang la na matu, hpa grau hkrum ai shana de, muk hpe la nna chyeju dum sharawng wu ai. Dai muk hpe ahkyak let di nhtawm, sape ni hpe jaw let tsun wu ai gaw, nanhte yawng ndai hpe la nna sha mu, ndai gaw nanhte matu ap kau na, nye a hkum rai nga lu ai. Yesu gaw shana jahta ngu jang, gawng hpe la nna chyeju dum sharawng wu ai. Dai hpang sape ni hpe jaw let tsun wu ai gaw, nanhte yawng ndai hta na lu mu, ndai gaw nye a sai rawng ai gawng rai nga ai. Shupyit mara rawng ai mungga, nanhte hte masha law law a matu hkru kau na, htani htana ga shaka nnan a sai rai nga ai. Ngai hpe dum nga na matu ndai galaw mu. Ndai gaw makam sham a sum rai nga ai. Wa Karai Yesu si hkam hte bai hkrum lam hpe chyeju dum nga let, ndai asak muk hte hkye hkrang na hkawng hpe nang gaw nawng ya nga ga ai. Na a man e tsam nna nang hpe yaw jau na matu, anhte hpe kaning rai nme sawn la ndai majaw chyeju dum nga ga ai. Hkristu a hkum de sai chyum masha ni yawng gaw, Chyoi pra Wenyi a marang e hkum langai sha tai wa u ga, shing rai nga ga ai. Madu e, mungga ni na na hkum hpe dum na re, Kawa shara de ni, Kawa shara majaw, n-gaw na sa, mungga ni na shara gaw ni jawng ni, anhte tsawra hta kanu kau wa lu na chyeju jaw ya mi. Madu e, bai hkrang lam hte myit mada let yu wa sai, dai ni sa ga hkye dan da nga masai, anhte hpunau ni yawng, nga masai wenyi ni hte anhte hpunau ni yawng hpe myit dum la ya rit. Shanhte hte seng masai ni yawng hpe na loi shingkang de woi la ya rit. Nta Yesu Hkristu a marang e anhte mung htani htana asak hte sha nna, Karai Gumhpraw sat Maria shi hpe hkungran na Yawsep, Hkristu ni hte, gara shakut e nang ra hku hkrang lu ai wa sai, sanghpra ni yawng yawng hte rau, nang hpe shakawn kungdawn lu na chyeju jaw ya mi. Dai Hkristu marang e, shi hte rau shi hta e, Chyoi pra ai Wenyi hte rau, nang magam chye ai Kawa Karai Kasang gaw, hpung shingkang shakawn kungdawn, htani htana nga ma ai law. Hkye hkrang la na matu hkam ya majaw, mungga rai wa, mungga dang mungga ai majaw, anhte tsun lu ai gaw, Haleluya, ngwipyaw si sa ni jaw ya mi, shu yu na galoi mung poi kau nna, shu sa lam shu dana law lu na matu, Haleluya, sa jum galaw ya mi. Madu Yesu Hkristu e nang gaw, nanhte kaw ngwipyaw ap da ya nngai, nanhte hpe nye a ngwipyaw jaw ya re ai, nga nna na san hpe tsun da myit dai. Anhte mara hpe n sawn lu ai sha, na law kamsham hpe tawn yu nna, nang myit ra hte nan dai hpe lu hkrum myit ra, ngwipyaw simsa chyeju jaw ya rit. Hkrai gala hkrum gala hkra nga na matu hpe hpyi nem nga ga ai. Amen. Madu a ngwipyaw ai gaw nanhte hte rau nga ga. Anhte shana hkrum myit ra, rau hkrai ya hkrai kumla, Wa Yesu hkum sa wa ai, simsa lam ni hpe shada da karan jan nga ga. Yu mu, Karai Kasang a sagu kasha, mungkan mara la kau ya madu rai nga ai. Dai Madu a daw sha hpe shada la hkrum ai ni, a nga ai. Akyu hpyi saga. Matsan hkrum ai Wa Karai Kasang e, dai ni shangai wa ai mungkan ga hpe hkye la matu gaw, anhte hpe grai asak hte grai shangai shangun ai zawn, anhte htani htana shi hte rau hkrung nga lu na chyeju mung shi jaw ya u ga law. Anhte Madu Hkristu marang e hpyi nem nga ga ai. Mahkra lam chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi gaw nanhte hpe shaman ya u ga. Ngwi pyaw chye wa.